Tangte non ke birta angton pen le arju pon-ik sinang. Christina Teronpi achor Sunil Tokbi anut kaprek arloso pen chokarap jui. Kedamtang niphai nerkep Chiti achiklo Borpathar Police Station keparlo Oklangchar arong amekar Sunil Tokbi anut kaprek arloso pen chokarap jui aputhak Sunil Tokbi achor Christina Teronpi ahin pen pherangke atum aphan birta pisi pherangke atum kahumri dam. Sunil Tokbi asomar aphai kadokave bangphli do. Lasi nahok le dodam pusitame prapjin pen hem kachevang paprapji aphansi alangli somar lapen alangli chor Christina Teronpi atum kachiru kacharna pen choningri pon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Adawam bang pinso so bang ke alam ta ave, ano ta kangthong. La pinso so bang ke yo. Alam ta ave, ano ta kangthong. Pusi neli kenangthek bom ma pinso ave pulo tangte ke kosonsi kalana pu ma, nang nahok le do ta vang oi. Atum osomar bang ko-an dolo, phai? Bangkethom. Bangkethom. Pini hok le do ta vang papramo ko ne ke kam choklem thekthelo. Kosonsi kam choklem dunpo ma, nang nahok le do ta. Osomar aphan jinso tha, nephan nephan nanglang ra. Le tip tip ke nang nephan nangjinsotha tha. Nang vang papramo ne ke jo, kosonsi kam choklempo ma. Lasi nang nephan nangjinsotha tha. Menta ne nangphan thangta nangchini. Po, hem nang netum nangchingtung onglo. Nahok le do ta. Nahok le do ta. Ne nangchingtung onglo. Nang nahok le do ta lang. Netum nangchingtung onglo. Chang, chang. Chang. Samelangso inghan chetong atovar kaheno pen ajok kesung nang. Sonsi athak Arnam Langpi KSA Branch Anderson Teron pen ajok mei chepahemphu pon. Laso along nangkachetongdunji B President Joysing Bey lapen akaprek prekjam prekjam social organization ahin pen sitame nangchetongdunlo. Lapusonsi rat atum pen kepachini mate kachiningri alamthe ke non amat prapjin pen tovar nangsonse pivek tha mate nangsonse pivek nangji. Ladak non doprong arat atum hithi kulat kedam kevang mate chojor cholang an sitame akesung nangdo. Lapen sarphu sarpi kebi kethi lo kacharli asomar an sitame akesung nang. Lasi non kedobom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Numal Momin atum aphan sitame chiningri pon. Ucho lamthe le arju pon-ik sinang. Silonijan pen Dharam Terang, Karbi Anglong, TV9 News. Ahoklo, Tuliram Ronghang sir. Nelitum aphan prapjin pen, nelitum aphan nangkepiji aphansi labangso ali ke-ik, nelitum aphan kepiji aphansi nangphan chiningrilo. Athema nangli kedamtang ahut ningkan 2001 aningkan angbong nangli labangso atovar aphan nangli kachechak alam nelitum sitame halabangso arni nelitum sitame nang-arjudun longlo. Nanglitum labang, nanglitum kaningje lahenlo, labangso atovar nelitum ali ke-ik nangpipo pu nangli kipu pen. Pini arni an sitame nelitum labangso ali ke-ik nelitum kateroi longledet pen apot nelitum aning duklo. Rat atum sitame nelitum sarpi sarpo lapen ove kimi atum sitame nelitum akasiksak asonsi nelitum chetheklong. Apot ansi kachingthur ponbomji aphan la tovar eson bai nelitum aphan kipi ponji aphansi chiningrilo. Pet pet neli lo charli asong pen neli isi kachiningri dam, Team Karbi Anglong aphan kachiningri dam ke lapulo. Nanglitum, nelitum arat aphan, nelitum Karbi osomar atum aphan, ba kesar atum sitame, ba sarpimar atum sitame, nanglitum chojor cholang ahun sitame kepaphi hupsi dokok, lapen lo kecharli omomar atum sitame kepaphi hupsi dokok apotsi neli jasemet pet pen Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang, lapen Team Karbi Anglong state body atum aphan sitame ning aklong pen neli kachiningri dam abang ke lalo, nanglitum nahok pen sitame ladak nelitum aphan nang-inghon ra, nangjinso ra, labangso atovar nanglitum prapjin pen nang-otpi asonte nelitum arat atum sitame labangso kesung pen jokpo pusi neli lo charli asong pen Team Karbi Anglong atum aphan chiningri damlo. Tangte bangso amei Dolamara Moti Terang arong along barpi barso hemso patangtedet. Lasonsi non kachari bom asorkar lake BJP government lo. Lasi keduk kelak arat atum aphan penang an akerap kepipon pado. Lasonsi kedukdet atum barpi barso kachiti ahemso kachikimdun thekthedet atum aphansi jasemet akejoi pen kachepatu ahemso mate barpi kachiti ahemso akejoi pen pilo sitame contractor pu kachekrong atum abang ahemso ke contractor en-upo kekim abang patang pipedet titi. Laso pen ajok rat atum aning duk dokok titi. Lason thakthaksi non lakhai 26 Duarbagori constituency kaparlo lakhai isi Dolamara Moti Terang arong arat atum aphan akejoi pen barpi barso kachiti ahemso pilo kelongdun atum amen lake Khogen Ingti, Lison Phangcho, Radia Terang, Langtuk Ronghang, Kensing Terang, Khogen Ronghang lapen akaprek atum ongdung do. Lasi hadak arat atum pen pherangke athengno nangkachethandun ke nelitum kachipu hemso mate barpi barso kachiti ahemso kelong pen chihokpiklo sitame nonke chihok nanglo. Lasi non Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo prapjin pen contractor aphan nangtoira nangpatang pisirak tha pusi choningri padopon. Tangte pherangke athengno kaningje alamle arjupon ik sinang. Nangli men thani? Neli men ke Banre Tokbi pulo. Banre Tokbi. Neli sopo lo la non Hogen Ronghang pulo. Oh. Anke alithin ahem ke neli sopo aphansi amen nanglelo. Kekim ke nangkimlo. Nangkimlo pu office ta neli patang pipe nelitum ke lithin hem ta jo keduk ta keduk, lithin ahem anta avedetlo, alam abang ke neli duk tangdet po nangkethan nangkoklo. Laso nangpatang pi, nangli men kosonlo nini? Neli men ke Sila Terangpi. Sila Terangpi dei. Accha, ante labangso le penang bak dolo dei. Dolo. Accha, photo nangkothai lapuson nangli, neli lapu chinidun ma nangli hem asor aphan photo nangkothai pini lapuson? Aya, photo nangthailo pulo he, seta neli bang avedet po. Oh, photo nangthailo pusi nangthanlo. Ne hem asor nangthan he. Ke nangchepatangpo pu ningje tekang ma? Ningje tekang ta ho, ta nangpatang thekthe ke jo chahoi, ne chinine det la nang ke. Te labangso patang thekthe. Accha, nangli men chethan ik tha? Neli men ke Langtuk Ronghang pu. Langtuk Ronghang. Accha, labangso latrine hem ke nangli men pen tong kelong ma? Hemso ke? Oh, neli men. Oh, nangli men lo. Labangso hem kekim abang komat iklo? Aphrang nangkim cheng ke lake Ronsing Rongphar la. Ronsing Rongphar si van dei. Ante labangso hem nangtum aphan kekim pen la ting kadokave vanlaplo ma? Ting ta van mane pini lang la, la langbu. Lahai la parpong pini lang to ting si andet to ting aphrang kelongtang hemso along. Apot block lap si mane dak logai la hala hingno lap la he. Aphrang kelongdun cheng ating ban si dak kalogai. Lahai kelang lo yo la. Mane non aphi kelongpo kalogai kelang. Vanpu pu la he. Vanpu, patang pu vanpu si pu he, atum ta patang te pu he pu ke. Ko-an bak ajir dingpo la ini ke? Are ding hoi lo. Ding un lo. Hari tini sarima de dolo. Tini ma sarima bak dolo dei. Si lo anta tang te. Patang pu si pu pu he. Patang te pu pe ta phone kori bom la he, meti patang patang te ma ko pu. Patang, patang, vang pu, vang pu. Te labangso aputhak nangli, non abang ke nangli ahin pen kopilo, churi kangtung ke pheno mane patang nangpo, lam nangpaklem nangpachun. Patang vek nangpo, pachun nangpo. Dak arong penang bak do dei. Oh, latum keklem anke tangte si ong nang bon latum keklem ke. Do dei. Ano aphrang atum keklem ke tang lap la. Son atum anta tangte ke. Latum a group keklem atum tangte lang bon. To tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thakme, kardom.